A dyma ni, y foment fawr ynghylch y Defaid Smotiog o'r Iseldiroedd, Morion Jones, nawr. O, mae dim ond gyfroes fan hyn. O, mae anifed, bryd mwy aniferus cylch y Defaid. A ni lawr i'r Pencampwriaeth. Mae gen o tough choice fan. O sglei. Mae gen o tough choice fan, mae gen o stwff da yma. Mae wedi gweithio'n galed Ondi. hanner awr wedi Yndi. 8 y bore yma. Mae wedi bod wrthi am sawl awr yn beirniadu. Ondi. A mae'r stori hyfryd. Mae'r un sydd fan hyn, y Yndi. teulu Ali Jackson yn gyntaf, y ddafad 2 flwyddyn neu hi. Mae hon wedi ennill 3-4 sioe o flan Yndi. y sioe yma yn barod. Mae'n amlwg yn arbennig. Ond, yr gilwobr benywaidd, yr un sy'n eistedd tu ôl iddi hi, yw oen fenw allan o brif Pencampwriaeth sioe Rhwng Unol Cymru 2023. Go dda, mae'r gwaed yn danos o dda, yndi. Nhw enillodd y rhyngfryd llynedd, Taylor Jacksons. Ie, yn union. A fe fagodd i'r oen yna ar ôl ennill llynedd. Yn arbennig yn dweud. Maen nhw'n dda efo'r bryd, maen nhw'n gwybod beth maen nhw'n neud. Maen nhw'n llawn hyddiannol, Ond tip-to yn cwr sydd wedi ennill gyda nhw eleni, y benywaidd. A wedyn mae gyda ni teulu Darren Whitcomb gyda'r oen chwrdd. Oes, yn da fi. O fferm Lloegr Powys. Pwy sy'n fynd â hi? Good question, ond dwi yn Ama Jackson. Mae'n slapar o ddafad. Ie, mae nhw wedi ennill Pencampwriaeth Defaid Smotiog o'r Iseldiroedd. Y 3 tro yn y gorffennol, maen nhw wedi gwneud y goron dryfflig yn barod. Yn union. Maen nhw'n hyddi fo, maen nhw wedi gweithio'n galad wrth i wneud y gwaith mae gyd. Maen nhw wedi gweithio'n galad chwarae teg yma. Maen nhw'n hyddi bob llwyddiant chwarae teg. A mae'r ddafar yma wedi ennill Swydd Efrog, yr Ucheldir, Cumberland, ac ennill prif Pencampwriaeth Cumberland. O dwi'n mynd i ennill Pencampwriaeth Rhwng Unol Cymru. O gobeithio, mae fwy na hat-trick bellach di. O mae'n sefyll mor berffet, naturiol yn dwi. Ond ble mae am fynd? Ydy e'n rhoi'r wobr iddi? Ydy! Siwr ddiw, chwarae teg iddi, llawn hyddiannol. Arbennig, yn dwi. Glamp o ddafad da. Tip-to encor, dafad 2 flwydd a hun. Arbennig i Taylor Jacksons. Yn union, chwarae teg nhw, llan gyfachad y mawr ydyn nhw. Diolch yn fawr Morian, a gael fynd draw nawr i cael sgwrs gyda Hannah, sydd yn feichiog hefyd ac yn disgo babi ym mis Hydrech, chwarae teg iddi hi. Well, amazing. Amazing, yep. How would you sum it up? Just need this bit to carry on now. So I'm just going to hold you here whilst the judge makes his decision on the second. Obviously, as a mother to Robbie, who owns the ewe lamb, you're fighting for him as well now. It's a very close one between the ram lamb and the ewe lamb. Which way will the judge go? Do you ever get nervous? Yeah, you do a bit, yeah. Really? Yeah. Well, she's out of Tip-to Faith, the winner here last year. Yep. She's a beauty too, isn't she? Yeah, she's nice. Not close, very close. But Hannah, fantastic. Yep, it's been a great show. How do you do it year after year? Just got to keep trying. Yeah. Keep trying, work hard. It's a lot of effort. Yeah. But you've got to put the effort in to get the rewards. Yeah. So. But how many sheep have you got in total? We've got 23 here in total and 4 cattle, so yeah. And a lovely bump. And another one on the way. Yeah. Well, good luck with everything. Thank you. But you always turn your stock out amazing. Thank you. Cheers. Credit to you all. Thank you. Llongyfarchiadau mawr.